Sa TV o le televisia lo wainga e le fo tau no mai le taimi o le tatou Suluaulama o le tatou por kalame Afiafi ia o le fa malo lava I tiute mafaiva sa fe ngai I masio tatou tunu I le no fo yaso e mai se le neiva yaso le wa fa iwina I le aso I le asfaraile nei fa malo po fe lava sa tau pati ai le nei yaso tiute mafaiva fa malo atu le o nanga al tatou EFKS TV o le televisia lo wainga mal tatou por kalame o le Suluaulama se fa mua le fa malo mal fa ftai tatou langolango autu o le mtanga aloenga le pisinisi ala manuia malepa ia le ngata ilea o le tatou fale loa le SOS fa pe fo I le instant papas instant koko Samoa langolango mai pe le tatou por kalame le Suluaulama o mafai pe ona tu ina atu I lo maota ma lo lawa po fela vale tafa o lo maua mai ai I Afiafi taitasi fa malo I tiute mawhaiva ia sa puno wai e foi tatou langolango au tu I le nei vaenga o le Afiafi ia mane nei fo yaso mane nei va yaso fa malo atu a tonu o taunu manuia fe au mga aluenga fa malo le kalesia fa ululunga kalesia ma so se kalesia se tatou tunu fa malo le au fainga aluenga tofi ia fe ngai e pea ma tang saina manuia mani manu o se tatou tunu le ngata ilea ia tapu au pele tu tatou tiupi mfaiva iso se tafa o lo tatou ngalulu ai fa malo atu le fa ngaluenga fa malo le fono ale kalesia fa kasa ile aita sia le kalesia I malua ia malo foi mo tiute mfaiva sa fe ngai ile ne yaso fa malo ile sunga ile li pule kolisi ia fa per faltua le ainga fa ya onga mo lato faltua ia male no fa suenga o lo tu ola onga lo no inga fa malo ful tai fa muli ia mana ya fa muli faltua ile tau tua vai no tato fono I malua ia fa malo fo ile kalesia sunga I toi ina mo lato faltua le fa ngaluenga I fa fenga inga mo lato faltua wa faltua wa fionga I tia kon toi ina mo lato faltua ia o le au matutua na tatou matua malo lo pensione ia wato va umai malua ia mo le fono le nei tau sanga fa malo le vo was faraile talu mai le usui o le fono amata mai la songa fu o le nei va yaso fa malo atu ia mo tiute fai o le nei va fa malo le lau fono tele lau sunga le tai fono mal faltua sui tai fono mal faltua le fai lau tusi mo lo faltua fa pe foi le teu tupe malo faletua fa malo lava ia mo tiute tau tuai no le kalesia ala ila na fono tele mata upu se fe ngai ai le nei vai aso fa talo fa no fa komiti tamale kalesia komiti SS pe na ia foi fono tango le nei vai aso sa fa nga solo ia fa malo atu lava le tatou kalesia ia mo tiute fa tino atono foi mo fa singa malo si to mafuta tele aso vala atunu e mamao le kalesia ma le kalesia o pa angal talele ia le woto I fo mai le la mota sia le kalesia ia wa fo ia le nei tau sanga ila na fono usu tonu fo to fo ilo ai to no ma to fa so ia pa anga sa vala ia woto mafuta il tato fono tanga le nei tau sanga fa malo ile malo la to te fai la to tu vai ia mata mai lava ile au malo le malo le suiao masiofo o le pale mene o le fono usu le atunu le tamaitai pale mia le sui pale mia fai pule uma o le fono usu le atunu ia o le fonga fetalai ma sui fonga fetalai ia fa malo atu tatou por kalame o le Suluaulama ia te utou le nei vaenga le Afiafi fa o pe utou tiute mafaiva ia malo lava mo le tau pule I melelei ia wale manuia o se tatou tunu ile anga I luma fa malo ia tutuila manua malo lava tau pati toi titia o tau fa ingol va yaso wale wa stofi ia ai fa malo losi o fa pe foi lo les falaile ke ia wa ke ia wa fa noi awa fa malo si taiao tiute mafaiva to e tasi ale aso ngala ko fa ia inga ka ko fa malo losi fa umalenga luenga foi le vai aso ia ta o toi foi le sa ile malo si fa ingol vai aso ia wa foi le vai aso mo mo na fe awe fa tinoina fa malo tu ia te utou
ia tonu manuia ia le ngata fo ile o le tulangi le la o Hawaii, America, Alaska ia le tulangi le mau mai el tatou fasalauga tatou paanga ia faamalo atu so se paanga so se tafa le larolangi EFKS TV televisi lo wainga po nei po kalame Suluaulama ia faamalo atu tatou Suluaulama le nei vaenga o le Afiafi New Zealand, America, Britania, o Somalia le mahuta mai ni se tatou paanga i Afrika ia le ngata fo i Somalia i Afrika ia o i Sulia le masani mafuta mai tatou paanga ia lo faftai mafuta mai tatou por kalame o atu nei por kalame lo maota malo lawa po le ale tai me le aso po le ale aso fa malo i tiu te fai sa fenga ia fa malo i le lofa pui o le atua ia o mfai fo o na malu pui-puia ngā luenga nei asa manatu tātou por kalame Suluaulama o tau manuia fe au mga luenga a tonu ele asa le faiva ia e wha moe lava le file mua le li ia toi wha atonu mai mo toi wha mafanfana mai ia koe wha sikseki lo toi sao tātou wha malo i tiute mwhaiva wha pesa wha la vea se meo le nei aso ia mana ia ai wha ngalo fe se inga male uso le whai ngā luenga ia o nai fe se inga le a inga nei vaenga fa pena ia woni tu o noa tamana e mana ia to e soala pule ia ele ingoto atu le la lo no fanga le nei aso tu ala lo tato por kalameto fo itaua nei vaenga na o le faftai lava ia malve inga ile atua ia watini fo e fai u ia nga luenga ila to nga lulu mai la songa fu ela sforile i fe au nga luenga le nei aso malo lava le au na malo to tua malo le ono sai se tato watu malo tau pati malo malanga le fo wa vai atu ia o tatou sa vali tu fo iwa la lata mai le fai ungol ni masina se tema o ke topa ia November December uma fo ile nei tau sanga lua ia fe lava sa puno wai nei aso ma tia e fa malo atu tatou por kalame Suluaulama le vai ngola fiafi la fai tatou malo longa fai tatou fa fianga te pena mai ai sunga ya cho ia fa no fo malu e fo le mana va ngalu e ngol ne fia mai ia to fa o watu tatou por kalame Suluaulama o le saole nei o safu nei tawa a walo fastu lima Samoa o le pesa ni nuru nei o te pese fa tup le anga walo lo wata tu fatasi o tatou nganga Samoa yo se o tatou fa manu ile atua o le au le malos
e te tau ana o le vaenga nei Samoa. Le anga o le fulu e te whaamamai ai. Pa e whaamemelo ai. Ua mamalu foi lo malai tia fau nei. Paftai lau afionga al palmia. O lea ua utau e tali lau au faloalo. Mama
O le pese a safu nei tawa. O le pese o le whawhitai. Ua ulia lo ta fasu 5 tausanga. E le mamau ai tua pese a safune. Whawhitai tua a, poe sa saina le ngasuar tai au, a waso ta malo tuto atas.
Tasi le afe iwa se lau ono sfurulua. Ua tino lau miti Samoa. Talo fai, ua mafuli le la au tele. Sa wha paolo ma wha malu malu ailo wa tunu Samoa. Wa tōre timu. Wa wha ia le poutu. Le sunga le mali toa. O lau pese o te awa lofai, i le tapa au whaasina.
Whawhitai le tō wha. Lau a fionga le palemia ma le malu le whainga malo. Te pei o le vaenga le nei o le au pese atu iai. Whawhitai lau a fionga le palemia. I lau whaia ea. I nei nu. Ia po le nei foi tu malo. Yeah.
Ia, o nai whautuanga. Na o na lafo atu lava ina. A lea o ngā. Ia, e toi fo ia masafu nei tau ai salafai. Pea no fai atu. O te pese whaatupu ilo ta aso. Ua umala o pese. Te manu ilo ta taimi. Ai o te fia pese pea.
Ia manu fai fo mai langi mo e ngaluanga faleanganga awala upaya inga tuila epa malu fai ngamalo ole au fo pa wa ole a fai wasala se leo safune tawa malu ave fale lau fa fonga to ma wo mal tato por kala milne Afiafi fa malo atu ile mai titi fai va fa pe wa anga ile fale ya se tautua na le saunga le mu taulongo la vana tato por kala mil saunga le mu le winga ya mataala fa utauta ba ia ni fa la vela ve ono to fa la vela ve ya le fa ungol le va yasu se tautua na ta ve tawa ve no lauta vale ya muli fa ilo la wal tele muli le sa fa tapula tato ta vale ya wal saunga le mu lau tele tautua na le sta vale le fa so ina la wal tele pol loli pol pasi ya pole alava ia se ia mana ia ne nei vaenga na amane ila to ia sa vali tafaala la to so ngale mu le ngata I fa tau ngal tatu atunu wa ia sopo tangata sa vat sa vali fale loa pe sa vali la ile spito nu ole nu sa vali il falsa sa vali il fale fi au vai fa nei tamaiti na o ia nga talama o nga pese ma ona tau loto tamaiti nei te wa fiel ta vali ia mai la to fa malostino ila Afiafi ia sisila ne ia to ia tau ve no lau ta vale ia fa pe foi tato fa pe te fa fonga mai te savalia lala ia se sisila ne foi ne te fo wa tau tata to le me savali ia Afia il ta vale pe tau ta fo ta vale me alua ia Afia il tanga ta le savali ta fala ia o tau longo la val tato por kalame ia filongo filango mai fa so ino la wala tele ma va nga mu fa pena ia ina ia foi lea ina ia saunga le mu me uma o le fa malo ile va nga le tau sifono I malua fa malo la va mo tiu te fai malo mo le tau singa tapu au ina le fono ko matu le aus fono ma le fa nga luenga ia ai ta pena mai le fa malo stino ia pole ala vale pe mamafa pe mama pole vai inu so malie pole vai malulu malo lava le tau tua ile tau singa o le tatou fonotanga fa malo ile sunga ile tatou tofi le taiao fa tatou loto le le taiao ile sunga ya krisi masisani fa ngai mo tatou sauninga le le ia fa pe foi lato umasa la fa mo tatou sauninga le taiao fa malo tu fo imo tiutem faiva ia le ngata fo ile ia fa malo fo ile maftanga tina mala tu sauninga sa fe nga ia fo ia wa umatu nai vaenga na ia to ta pena fa ile fono ale se temi fono la vaenga le malo tuat se temi la Afiafi nei ia fa malo la vai tiute fai ia wala vale aga ilumo tato e kalesia e ala ia na fonotanga ia mata upu wale manuia lau telo tala le le tua fa malo ia ila tolo fa amuli mai e kalesia le ngata Samoa nei ia fa pe fo ia tunu e mau malo lava matino na ta pena lo tamaiti ia fa ia o nga siva ma o nga pesel fanau ia mata puai mau mai le fonotanga le su mai e tamama tina ia mala usufono ne ngata fo ile lo le kalesia o lo fa mulio tato e kalesia ma fi onga manu Samoa nei matunu e mamau ia manuia foi le tau Tapuaiga mo se manatu le fai ngaluenga ma le usufono
ia wale anga i lumo le tala le le tua si o tato tunu fa malo le au tau tua le se au tau tua fono ia se le au tau tua masani o tato wainga polundei ma le moteli sala fai tau tua nei tato wainga tau si le au matutua ngalu ina le maumanga mal fato anga yuta ia le ngatai lea o le fango tai ngol ngatai fale mwa nga mufa pena fa malo atu tato por kalame o le Suluaulama ya te utou malo mo fai fa awau tau tua ina manofo tua vai na tato wa inga manu mai kalesia malo lava ya te utou ya fai fa singa koma e pule auto pe o le leina utou ya o le ale kai mi fi malo lo ai malo lo ese mai la wa nga le usu mai pia ia kau malo lo atu ai ko ese le kula finga luenga ia e le auto e pule auto le fa tatianga por kalame o le aso ma le aso fa malo le fai pisinisi mai ai la fai pisinisi la popoa se yo la vai na tato fili market la iti tafta ala o le taulanga nei pia po fe lava e foi si vai nga le ila to vai nga fa savali le fa savali mo fala o aina o chips mana ia nei vai nga na pe ale le ona tapena ai lo e fonga tau mafala o nanga te tau ona tapena le ato nei te wanga se ngase te nei vai nga fa pena mana tu foi nisi ia tapena foi au ina mai le utan marketi me mata ia wa foi tapena ngol fa ngol vai aso male aso sa fa pe na ia malo lava o tiu te fatino ala nei vai nga o le talo lava tato por kalame o lo saunga le mu fa pe tapena la uta mel marketi vai po lena no noa ia se fel tangata o nei sa fa ise si ngol le ukanga ke o so lo fa ilalo nei vai nga fa pena fa sa o ta vale sa tau na yai nei te wa fa ina le uta e foi mo lunga fa kapula nge ke wa over mo lunga le ko lunga ko u da wol tele nei vai nga fa pena mo le si la fiel ta tu tunu pe fa pe le uta pena mai le uta mo ta ya mo le sto na ya ta ya ya ai o le fa se ta tu malo longa to foi mai ia na fa wa foi le ta tu por kala mel Suluaulama to mighty help fell no for taisi tu pulaka lava faila o te tari o mana o maturenga mo faila le fa Afiafi the set to sing fa Samoa kama mai oni fa no ai alo mai say tatala no Set to sing fa Samoa, fa mai on fa no, I alo mai say tatala no. O te alo yo fai masani, fa oi pe fa tangi toli e fatasi wali loi mata pe amani afai e te itaya ita e upu atu meti ulo tarina afai e te fifia ya au sauni mai ole alu atu o ufai ma ole fa Afiafi set the sing fa Samoa fa mai on fa no ai alo mai say tatala no o fai all fa Afiafi set the sing fa Samoa fa mai on fa no ai alo mai say tatala no
ia to tali mai tatou por kalame le Suluaulama le Afiafi fa pe to ama wa mai tatou por kalame ia fa malo lava tutem fa iwa sa fenga yai malo lava se tatou tunu ngalo ruai i tutem fa iwa se e nei vena e nei me sa tal no ina kapeneta mana tu foi ta wa mol se fia la utele tatou tunu ole ol mana nei me fa manino le wa fa manino mai tasi lava le malanga mo ngaluenga fa nei vai te mil masina tasil malanga mo New Zealand ya mo Australia tasil malanga mo le au vanga le ngalu fa vai te pe ya la wana na file na lo malanga le masina mo New Zealand ya no na winga wo umama ya malanga mo le to mo masina le mo le au ngalu fa vai te ya lo inga fa kalin malanga le si masina pe fa pe na ta pe na malanga ngalu fa vai te o le si vaenga le wa talanoi na kapeneta ia le wa folinga mai ua tatala ia inga ia suinga o le malanga mai Samoa il malanga mai Samoa le wa ave se uma le mana o mio siaki fa foma lau siaki fo ile o Komiti le sa mana o mia ia bole to mana o mia fo le fa le ngol pe patui le vaenga fa pena ia wale toe faiani siaki fa fo mai wale toe foi ni fa salanga foi ni vaenga pe fa pele usta ia nei vaenga ia na tu inatu ia le walo ia mai le aso tofia na nafi dona winga mol silfia ila to ia tunu e mau ia wa fai nei na malanga mai samonei no mana o mio lo pe patui ia mana o mio se fa mau maunga i de fai ngongi siaki ia na tutongi o lo ticket ia malanga mai loa nai vaenga nana tala no ina i kapeneta ila sona nafi ia le walo ia mai pe po fam talanga ia le wa fam tu mai ia mo le failo nga tawa mo silfia tatu tunu ia nai vaenga ia failo fa malo hol kapeneta fa malo atu lo fionga ile sui palmia tu il fol nei vai tau ia to se ile te mai tai palmia ile fa to ma le on sai fa wa penga luenga fa wa ia mo vaenga umau ia ia nei vaenga ia tawa hol tatu no silfia ina nei sa foi se si tu poni ese nga manifina nga manivang fa pena ya fa petele fa fonga mai fa fo na nafi ya nalo ia pasi ino vaenga ia inga ke wa saul vas fo ai sau ke la kung sidang isi o fa ilo ia ola skofi lenga ka wo kwai wa ya nei vaenga ia mol silfia le tato tunu manato le ole se atu fa tato fa fianga siva fa evangelia fa leanga al fa nau tu plang tervo nai vivi ngole tua ia fa no fomalu ai foile tatu tunu wa tapena mai tatu fa ngalo tul ne fiafi pe ona masani ai ile tu la le ono o le sungal tatu fa lotul ne fiafi o le sunga ya nelialo ia o le sunga ile fa fiau mai le fa kasa alpeni i New Zealand o le pulenga waitemata ia o le tatu tofina o le sunga ya nelialo sunga fa fiau fa kasa mai alpeni ia ole a ngafa male tatou fainga lotu nei vaenga o le fiafi ia toina alumal mana le folfola ia ala na wauna ia fa pefe na mana lo fa fonga il tatou fainga lotu mai ia to fa wa fo ile tatou por kala me le Suluaulama Ukule
Fatalofa atu le swafa manu malo Yesu Keriso. Samoa le nei Afiafi. O maia se tatou Tapuaiga atu le atua. A o le fua o le anganga o le alofa, o le oli oli, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le faa maoni, o le anga malu, ma le amio mama, tato talo mo le anga pa ia. Ua mapuane o tangata I feau ma lavasinga uma o le nei aso. Ua toi mafuta ma poto poto a inga e whaia le Tapuaiga I lau fio, whaafitai ta mai lau whaatasi mai. Ua I uai le nei aso ina ua pō, tu mau pēa lau anga le lei lunga o I mātou. Ai ua mātou toi afe atu I lau fio, se o mātou sula ina loa lofa ma lau anga le lei. O le mātou te talo, a nganga pa I ai. A fio maia se taito o lua ina I mātou, ina ia mātou whai ai le nei sau ninga I le ava malmi ngau e tau ai. I u atu ai mea uma I le whasilisili ina lo lava vi inga e whaavau. Ono Yesu Keriso wala atu ai le mātou talo. Amene. O le a tātou pese, I le pese o saunia. Afiafi
Ole faita wina o tusi pa ia. Tusi filfilia mo I tātou nei Afiafi. Ua maua mai lea I le tupu e lua ma taupu e whā. O te faita wina ni nei foi upu. Mai le foi upu e sfulu ma le valu. Whaangata mai le foi upu e tolu sfulu ma le fitu. Tupu e lua ma taupu e whā. O te faita wina ni nei foi upu. Mai le foi upu e sfulu ma le valu. Whaangata mai le foi upu e tolu sfulu ma le fitu. Whaafonga maia I awhionga pa ia o le atua. Ua matua le tama, ona o lea I le tasi aso. Ua alu atu ai o ia I lona tama I e na sele saito. Ua whai atu I lona tama, lo u lue. Ona whai atu lea o ia I se tasi tau lea na te avea o ia I lona tina. Ona ave lea e ia ua vatu ai I lona tina. Ona si lea o ia I ona vai. Ua ina tūto tonu o le la. Ona oti ai lea o ia. Ua o mai o ia I le tangata o lea tua I le maunga. Ona o lea e ia I ona vai. A ua whaalata lata ane kiasi. O le atu lei ese ia te ia. A ua whai atu le tangata o lea tua. Ina atu pēa ia te ia. A wā ua ti ngalo na loto. A ua na nā lea tua le mea ia te au. E lei wha lia mai ia te au. Ona whai mai lea o ia. Na ou ole atu ea I se tamatane I loa lii. Na ou le whai atu ea aua e te ole mai ia te au. Ua ulu fale atu eliseia I le fale. Whaauta foi. O le tama ua oti. Ua whaata oto I lunga o lona moenga. Ua ulu atu o ia ua pupuni foi le whai tutoa. Ua I totonu I la ua. Ona tatalo atu lea o ia I lea lii. Ona alu hae lea o ia. Ua wha o I lunga o le tama. Ua wha tatau lona ngutu I lona ngutu. O ona mata I ona mata. Ma ona lima I ona lima. Ua ta oto o ia I ona lunga. Ona mawhana lea o le tino o le tama. Ona foi atu lea o ia. Ua tai foi whaatasi ona savali I le loto fale. Ona alua e ai lea, ua ta oto ia I ona lunga. Ona mawhatua whaafitu ai lea o le tama. Ua popula e foi mata o le tama. Ona wala au lea o ia ia kiasi. Ua whape atu. Wala au ia le nāta mai taisu nema. Ona wala au atu lea o ia iai. Ua sau foi o ia te ia. Ona whai atu ai lea o ia. Si ia e ia o lautama. Ona ulu mai lea o ia. Ua whapa I ona vai. Ua I foto ele. Ona si mai lea o lana tama ua alu. Whamanuia mai lea tua. Tātou whaitau ma whaalongolongo I niso ana Awhionga pa ia. Tu maupē ia te ia lona lavavi I ngā nei se yo il whaavavau lava. Amene. O le launga I le swafa mamalu o lea tua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua o le launga mai le tusi sa whaita wina. Tupu e lua ma ta upu e wha. Ao te fia whao ngā ina le whai upu e tolu sfulu ma le fitu. Ona ulu mai e lea o ia. Ua whapa I ona vai. Ua I foto ele. Ona si mai lea o lana tama. Ua alu. O le au o le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaita waso. Anga le lei ua tau ia. Anga le lei ua tau ia. Kindness return. O Samoa malana ngai whanua. A tupu se whaalawelawe I totonua se a inga. Ona tā pena lea o se sosoani o a inga. O wo. E whātino ina ailo lato a lofa tū lai. Ai le mawhaifoi ona nofo le a inga o lo tupu ai le whaalawelawe. E whaali lava lo lato whaafutai I le toe whaalo alo mai. E iei upu e masani e lau whailaunga I aso whaapenei. E le I o mai e vatu ni lo, to e maua mai ni lo. Peitai, o le anga le lei ma le alofa tū lai ua tau wia, ua mafua ai. O le anganga lava o le fia fisosoani se wha moe moe. Ai le mawhai lava ona tu ua ai le anga nuo Samoa o le au mai to e avatu.
O se tū maseanga masani ua tele tau sanga o whai. Mai ui lava ua iei nei suinga. Ai o lo tū mau pēa lona whaavai. O le anga le lei atu I tangata e le aiso na tau. Ai o se mea e whaatupu langona. Pēa o ina whaatau nuuina. E whanga e tia foi rau langona ina ua maua le avanoa. E whai aise me le lei mo se isi tangata. O le anganga foi leo loa mai le tusi. Whai tau le nei Afiafi. Le whawhine sa anga le lei le tangata o le atua. O loo whamatala ina le nei whawhine o se whine tau ta ua I to tonu o le ai su nema. Ona o le tamau a inga. A tonu o le mafua anga lea na tūlanga ese ai lava le mea sa ia whaia mo Elisaia. Ua lawi loa ai to tonu o lona nuu. O aso la sa tele ina whemalanga ai le au perfeta. E mo moli le wheau o le atua. E le inofo nofo. Au I tonu sa whitaia I eile nei whawhine su nema. Mawhaalia ai lona anga le lei I le tangata o le atua. Ma o le anga luenga tau ave lava lea o le nei tina. Pe a malanga atu Elisaia. Ma pese I ua vea I Elisaia ma se tasi o lona a inga. E toa tele lava tangata ua moli mau. O le anga le lei. O se mea sili o na whainga tao na fōai atu. Aisea. Awa e toi whaafoi mai lava. O le alofa o le nei whawhine ua whao Sofia I le nganga o Elisaia. Ina ia whaia se mea tau I ailo na anga le lei. O le tangata ua iloa, e le tau ngō fie nei mea ua whaia e lea tina. O le tangata ua whaamali e ina ato atoa I le au nanga. O ngā luenga whaatino le nei whawhine ua mautino ai. E le I whaia lona ngā luenga mo se taui. E le ngā lue foi mo se whaamanuianga. Ai ua ngā lue, a wā ua ia iloa ina, o Elisaia o le tangata o le atua. Sa whai o ia masui o le atua. I mea uma na ia whaia. Ua whaatatia e le neiti nā le ala fua mo lona nuu. O loo sila sila ma mata mai e iana ngā luenga alofa. Ai le ngata I lea. Ua vea o na ngā luenga ma au wala e whailoa atu wai tangata fua o le anganga. O loo fina ngalo le atua tātou te ola ai. O le alofa. O le oli oli. O le file mu. O le ono sai. O le mata alofa, o le anga le lei, o le whaamaoni, o le anga malu ma le amio mama. O fua uma ia o le anganga ua ia sapi ai whaamanuianga mai le atua. O le nātua lava o le tangata e fia whai manuia, e pei o le nei whawhine su nema. A sa iei foi ona langona o le le mautonu, ma le le talitonu. Sa ia fisilingia ai le moni o folfolanga Elisaia. A tonu o le whailonga lea o le tele o folfolanga ua ia whaalongo iai. Ai ua le tau nuu. A o le se senga lea o le folfolanga e whaia le tangata. Ma le folfolanga le atua. Le folfolanga o lo au mai ma le fina ngalo pa ia o le atua. E tau nuu lava. Pau lava le mea na fina ngalo iai le atua ia whaalongo. Whaatua tua. Matali tonu, ua nao le atua e mau ai le manuia. E le so longa le lei pele a lunga o leo langa. E iei teimi e whitaia e mawhi tā ma whainga tā. A wā o loo sa ili mai pele atua po o whea o ta oto ai lau whaatua tua. O whea o iai lau wha moe moe. Pe e te anga le lei atu, a lofa atu, wha maoni matali tonu I le atua. E le tau fia ele lui tau wina o lau wola whale whaatua tua. O le tūlanga lava lea na o I le whawhine su nema. Ina ua maliu whaafua se ilo na tama. Le tama o le wā venga wholafola ina. Le tau I o lona anga le le atu le au auna o le atua. Le tama na au maia le fia tele I lona loto. Au lea ua whatai iai ma le loto whanoanoanga. Ona ua ta oto mai ua oti lunga ona vai. O le mea mai tawina I le winga na whaalia e le neiti nā, I le nā teimi. Sa ia maua lava le toa fi le mu. Le aise ngā se, a wā ua ia mautinoa, ua ia talitonu, ma whaatua tua I le atua.
O le atua na anga le lei ma lofa mai ia te ia. O lona wha moe moe a toa ua i le atua. O le ala le tali o le atua le whatua tua o le nei whawhine su nema. Ua anga le lei ei le atua ma fōwai le ola i le tama. To our tupulanga talavou. Today's theme is kindness returned. People say that it is easy to give kindness, but it is hard to receive it. This means that no matter how much kindness you show to another person, it will always be returned. Just like in our Samoan culture, during a whalavilavi, we always show kindness through our gifts of money and ietongas, but the family receiving will always return the kindness, and usually with more. Today's story from the Old Testament reflects this notion of returning kindness, whereby the Shunammite woman's kindness towards Elisha was returned in two forms. First, a child, and second, the child's new life from death. Today as youth, you face many challenges, whereby it's pretty difficult to show any form of kindness. But what today's reading is telling us is that kindness done without expecting kindness to be returned often breaks open the way for such kindness. Kindness should always be the mark of our Christian service. Even though we sin, God always showed us kindness through His many blessings in our lives. The ultimate blessing was seen through the life, death, and resurrection of His Son, Jesus Christ. His resurrection has given us the gift of life if we truly believe and remain faithful to Him always. Samoa I lau whaafonga I le nei Afiafi. O le whiau lea ma le taulongolongo o le tala le lei mo I tātou. O louanga le lei atu I le lua te tua oi. O louanga le lei atu fo I lea I le tua. O le whaatino ina o lo tātou wala au ina. O le anga le lei atu lea ma le anganga I le toi fo I mai. E tā ua le alofa I so se tangata e ulu fale I o tātou fale. Tusa lava pe tātou te lei loa ina, anga le lei ma lofa atu iai. Anga le lei atu e ala I le tamau a inga e whaso atu I se ua manau mia le whasosoani. Anga le lei atu I o tātou whanau, e ala I lo whaso atu, ma whautu wanga le lei, moso lato lumanai manuia. O le anga le lei atu I le tangata ese, e pei ona whai mai le tusio e peru ma tā aupu e sfulutolu. O a ngelu ia o lo tātou walo lofa iai. O ina e sa saa mai ei whamanuianga le atua mo le tangata. O louanga le lei atu, e toi foi sautua lasi mai. E talitonu le tā ofi e iei teimi tātou te fiu e whai mea le lei maanga le lei atu I tangata. Ai a tili ai ona manuia I tangata. Ai atu mau pea lo tātou talitonu ma whātua I le atua. A wao le anga le leima le alofa le whātua o ia o le atua mo I tātou. E ui o I tātou o ni tangata ngasala. Ai na ia au wina mai lava lo nā tali I pele to tasi. O lona toto na malingi I lunga o le sātauro. Na maliu, tānu mia. Ai na toi tū manu mā lo mai le oti ma le tūnga mau. Wa tātou mau ai le whaamanuianga o le ola e whaavau. Pe a whai tātou te talia o ia, I le anganga whatutua whaamauni. Ono Yesu. Amene. O le a tātou pese I le pese, tolus fulma lima le pese o le a tātou pese ai.
talo le whaafitai, whato e senga ma moli atu o tātou manao I le atua, tātou ifo matalo I le atua. Ua mātou poto fia te mai le nei Afiafi, ina ua maea le nei aso I whiau matiu te masani ai. Whaafitai tele le atua I lo whaatasi mai, o le vi inga I lau fio le atua ono lo walofa le mawai mo lau whanau. O le savalinga o le nei o langa, o le ola whale whatua tua, whisaua ina I pēi mātou I sose mea whaingatā ai maise le nei vai tau le mautonu o mātou iai. Hui lava o lea, ai le mawhai lava o ne e tū lāfua ina I mātou, whaafitai le atua mo le nei ola. O le maalosi whaafauina ua mātou maua I lea aso ma lea aso. Ua mawhai ei ona mātou whaatino o mātou tiute I totonu o mātou ainga. O mātou ngaluenga whanau I awa onga. O mātou tō whinga I totonu o lau ngaluenga whaafitai le atua. E lea I lawa se tasi mātou te whamoe moe ma whaatua tua iai. Ua na o lau a fio le atua lo mātou malua papa mātou te malu ai ma sulfai atu iai. Whaafitai mo le nei awa noa. Whaonga I nei le whatau waa o le nei foi e kalesia e taita ia le nei sauninga. I le TV le kalesia. Malana polo kalame e whainga lotu I aso taitasi. O awa noa le au maua. Whaafitai le whatou whala inga. O le laulau le kalesia mal matanga luenga. Ua mawhai e o na vea lo mātou whatau waa e whatino I nei le nei sauninga. Whaafitai ta mai lo ta mau ainga whasoa mai. O le sosia sa mai I le tū whale tino. Ai sili ei lo whasoa mai I le tū whale anganga. Whaopenga I nei mātou ma tā pena o mātou loto. E whetau I ma whawhitauli ese o leo langa. Awa e ui nei titi ma whatau waa mea mātou te ofo I nātu. Ai e te wha ato toa ina ma whamanuia mai a te mātou. O malo pule whaafitai lo wanga lelei. E ala I loa lofa lawe ai ma loa lofa fisosoani mai o mātou tangata. Whaafitai le atua lo manuia o mātou ainga I Samoa. Whapea o mātou ainga o salalau solo I so se tafa o le nei lalo langi. E ui I le awhea pea, oi mātou I le whamai. Ai talitonu pea le atua o loa lofa tausi mai I a te mātou. Whaafitai ngā luenga o le tala lei. Whaatala lei ina I Samoa mātunu umamau. Tupu ai le whealofani I tutonu a inga nuu ai maise lau e kalesia. Whaafitai au awhionga e ala le tuspa ia. Whaafitai ina ua whaima taitai ala e whasusuluina le malamalama I lo mātou wala pongi sā. Le whasosoani e le mawai alo wanganga pa ia. Ua whamawhanawhana ina I mātou ma musu ia lo mātou vai a whamalosi. Ai sili mea uma le anganga whaafitai. Ona o le taulanga e le toi whaalua ina. Na saunia e ke riso e ala ilo na soifua atoa. Ua maua ilo mātou wa vanoa I le ola e whaavau. O lea ia tu maua tu pe ila ua fio le vi inga. Le mamalu ma le pule au ma lava. Nei se yo el whaavau lava. Le tuai lo mātou tamā. Whamangalo mai o mātou tangata ngā sala. Toi lalongo fie I whaoso songa le fili. O tuina naunga o le tino mal mawhau a vanga ai o mātou loto. Whamangalo lo atunu o Samoa. Ina walu vale le malosi mea le au ngā. Ai ua le whamau mau mo Yesu. E mau ai le ola. Ma mau a atili ai lava. Ua mafua ia mea uma, ona ua tau mamau malaua fio I aso uma, I le whamaoni ma le ameo tonu o le atua. Whamangalo I mātou ina ua whai o mātou loto, tuina naunga o le tino, ua whamua mua, ai ama I laua fio, ma lau whasino manga mātou te manuia ai. Le tuailo mātou tamā. E tele manoa no ai o mātou sise ma o mātou aleu. Ai o le mātou tatalo ia alofa, whafau wina o mātou tangata leanga. E ala I le toto pa ia o lo mātou alii o Yesu Keriso. Ma ia toi a vatu ai mātou I le mawhatanga wawala lata malawa fio. Ina ua e whamangalo ina I mātou. Ma mātou atua alofa e.
alofangia si o mātou atunu o Samoa. Mai lava iona taitai o iona tangata nuu uma. Fea lava se mea ole lalolangi o au mauai. Ia o atu iai lau whamanuianga. Ma ia whamausali ina pea le saolotonga moni. Le maa lo tuto tasi. Whatu mauina foi le tala lei. I loto maanganga i o mātou tangata. Ina ia whai ai pea mea silisili mo lau fio ma lau finangalo pa ia. Leo ina le whainga malanga o tangata whatuatua. Whatau mamau ni malama pupua ngā. Ai a pale pea le fo launga i le file mu ma le manuia mai lau fio. Ma ia whatupu tele le fia i tangata uma o Samoa ma so se meo le neila langi o alala tautua ma au nai ma le whamaoni mo lau fio ma lau malo. Talo sia leo suia o le fonotanga lau e kale sia le vai aso fou. Ia fo i pea le vi inga i lau fio. Te talo pele atua ia tausi ma pai mai o au ia Samoa mai mātou uma. Au fea ngai ei ma le wha mai ma nisi o wha fita uli o leo langa. Le atua o lau fio lo mātou wha o la tanga mātou te mau ele malo o longa tu mau. Fisoso ani lau fio. Wha manuia lau fio le au nanga le EFKS TV. Ia wha tu mau ina pea le whai mea le lei mo lau fio ma lau tala le lei. Tā pena o mātou loto le atua, mo le ngaluenga ua tō fia i mātou. Mātou ngā lulue wha maoni, maua sauvi inga i mea uma mātou te whaia. O mātou talo ia le atua, whatasi ei mata talo leo le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo i nātu uma i laua fio, ia whaia i pea lo fina ngalo. Ai leo mātou loto. Awao mātou talo atu e ale lo lava lo pelo Yesu ke viso. Tu mai o mātou lunga. Malunga Samoa uma malalangi ato. Manuia malfile mo lau fio le atua le tama. Lo lof silsili ese Yesu ke viso lo mātou ali mal mātou faola. Mal maftanga le mo tu sia malau lava ngā pa ia nei se yo le favau lava. Amene.
Tainu mana ia le sao le talelei i le tapenanga o le ne Afiafi i le tātou sauninga Afiafi ia e peo nalo te ile sunga le whaifi au ia ne dialo ia male whakasa au pani mai le pulenga wai te mata i au kilani New Zealand ia whaleo le nganga whafteitele i lau sunga le whaifi au mo le whi au folafola le ngata fo ilea o tālusanga ia wal tātou whono usu le ngata fo ilea o ni manu mo si o tātou atunu le ngata i samonei ia fa pe foi na tama fana ia tunu e mau malo mo tapenanga matango fie malo talo ia malo la unga le ngata foi le fa taile ao telo le kalesia alpeni mo le tatou Tapuaiga le ne fia fa foi pe mau lo sunga le fai au ia fa olo pe i me alo fa le tua ila na fe au mlanga luenga le ngata foi le mau malo si lau le tino ia wa fe au manga luenga lo vala ina ne vai tau fa pe foi na famnuia la telo le kalesia i le sunga il fa fenga ia mal flutua ia fa pe foi le kalesia i alpeni ia tau ia na manuia le no Tapuaiga mai ia a al faiva le sunga il fa fenga ia mal flutua le sunga fono mal aus fono i le nei tau sanga le ngata foi le mana foi le no e fa fa i le sunga il toina mal flutua le pulenga o te mata ia le ngata ilea o le loa la whainga luenga tofia le tua ia mo le usunga fono le ne tausanga ia manuia le usua i o le fono ma la wai le tausanga ia manuia fo i o tau lo whaamuli mai i le tātou a ai New Zealand ia o le whasolongo le tātou porkala me le nei Afiafi o le tau le tu la fitu o le tātou Samoa tau longolongo so mai ai matala vai fanua o le ala ta fitu fa nga paanga le EFKS TV ma le Pacifica TV Australia ia o le afo o le valu o tatou porkala me so le pule pe ona masini ai ia ona fai mai foi le o nanga se ta tifanga o te penaina la wala ta EFKS TV rua ia ai lango ia le tatou fale o lo malosi le o le PSL o tatou porkala me fata otona mo le ne Afiafi ia o le a sauni mai le sei al tatou Samoa National Lotto ma le hit free pe ona masani ai le aso ngafua ile asfreile ia fa pen fa tau sau pepa ia langa lo ilunga mai fa tali tatou sei o le a so mai ai ia ai manato tatou por kalame le ne vai ngole fiaf fa tele mai mo mai tatou por kalame ia tatou to feilo al tem fa pe nei le lava yaso ai manuia tele fe au manga luenga sa fenga il tatu tunu manuia malolonga fa sau ngol ne Afiafi ole no fo ai talafu ole no fo ai talafu ia o fo il fai me ita nei te wang sala mana tual talo ia wa le aso le se talo ia le aso fo le na le se fa manuianga ia manuia tele fai nga malolonga pe fa ta o to ne Afiafi le tunu pele ia tatu to fa malanga ole tua e mai se malas fo wa foi tatou fe au la fo hit free ar Samoa National Lotto so mai ia mafai al tatou por kalame Suluaulama manuia fa so ngal ne Afiafi to fa so fo Fatala fatsama la fasa sango ile nei tu la le aso mo fal time la seima sani la Samoa National 3 ile na sei numero fast for malima fata si mai foi malima lon malo awasi aki no tato ma au fanga solo saki no tato ma fam na tuma sani ya no ne ma fayona eta alo mai ai masa ili mai ai so lucky ava no mo le straight tolo numero sa ole box tolo numero lucky so se fatu langaina front pair, lua numero sa o le pitoi luma, back pair, numero sa o lua le pitoi tua, o le lucky one, o numero tasi le pitoi luma, ma le combo, numero lucky e tolu so o se fatu langaina, e au fiai ma le straight. Ele na uma ena se aqui na tato maa fa sauni folo se pepa ma se peni fa mawina e tato numero lucky manuele mate
tato numero mua, le numero iwa. Our first winning number is number 9. Tato numero lona lua, le numero 5. Our second winning number is number 5. Male tato numero muli le numero iwa. And our third winning number is number 9. Toi whaafonga mai o numero laki nei, o le numero iwa, numero 5, male numero iwa. Iwa, 5, iwa. Ele nasa mo fai wina na lau se ile nei afiafi, whaapea fo ile nei vai aso, to le tau mal vai aso fo, masa ili mai esau laki tō whaasoi fua.